Au fond, on n'est jamais honnête, ni avec nous, ni avec elle, lui ou eux. On se dit tous que l'on est bien, que l'on a une vie parfaite dont tout le monde rêve. Mais en vrai, qui ne s'est jamais allongé sur son lit en ayant la larme à l'œil, puis t'humilier? Qui n'a jamais posé sa tête contre la vitre du bus en se remémorant tous les événements les plus heureux, les plus tristes et les plus cons? Qui ne s'est jamais dit qu'il n'avait rien pour lui, de se demander pourquoi elle et pas moi, pourquoi lui et pas elle? Qui n'a jamais refusé de se nourrir sans même savoir pourquoi? Qui n'a jamais rêvé d'être cette star de cinéma parfaite siliconée des orteils au lobe des oreilles? Qui n'a jamais regretté de ne pas avoir été la voir? De ne pas être allé à un rendez-vous que l'on vous a donné? Qui n'a pas 400 chansons dans son répertoire que l'on écoute en boucle sur lesquelles on pleure? Qui n'a jamais voulu prendre 3 comprimés, n'importe lesquels, et les avaler avec une bouteille de vodka? Qui n'y a jamais pensé, hein? Mais en y pensant le dire, non, faut pas le montrer. Faut pas montrer que t'es mal. Faut pas qu'on s'intéresse à toi. Faut pas que l'on remarque tes peines et tes souffrances. Non, faut pas. On le cache, comme on peut, en fumant, en buvant, en souriant, en espérant, en imaginant. La nuit, on rêve qu'il soit à nos côtés, qu'il ne nous ait jamais laissés, qu'il ne soit jamais parti, qu'il nous aime encore comme le premier jour et qu'il te dit des mots doux comme tu en rêves depuis que tu as découvert l'amour. Tous les matins, quand tu te lèves, tu cherches une raison de te lever. Tu cherches, tu cherches, tu cherches. Tous les soirs, quand tu te couches, tu te dis que tu as encore passé une journée comme les autres. Ce genre de journée où il te faut une raison d'avancer, une raison de manger. Où tu dors dans le bus, tu fumes, tu fais semblant d'être attentive. Tu fumes, tu dors dans le bus, tu te douches, tu essayes de réviser, tu abandonnes et tu te rendors. Tu envies tous ces gens qui donnent l'impression d'avoir la vie parfaite digne d'une série américaine. Mais tu oublies que les gens les plus souriants pleurent, les gens les plus tristes rient. Tout s'inverse, le temps passe mais toi tu vis encore la même routine. Tu essayes pas de t'en sortir, même pas. Tu t'en es habitué. Ça y est, elle fait partie de toi, cette boule noire et piquante qui grandit comme évolue un cancer. Cette dépression qui te ronge. Tu n'y crois plus, tu n'imagines pas vivre autrement. Tu mens. Tu vois les gens heureux, ces couples qui s'embrassent avec de la passion, avec une étincelle, et puis toi, t'es là. Tu imagines à leur place. Tu rêves, puis tu lis, tu regardes des films pour t'évader. Puis tu réalises que ta vie n'est pas si naze que ça. Tu as des parents, des frères et sœurs, des amis en or, des animaux. Puis, ce gars qui te sourit et qui n'a que 16 ans. Alors tu t'entraînes à rire. Et sourire sans forcer. Tu sors, tu vas mieux. Mais tu mens. Jamais personne ne va parfaitement bien.